Nā, nō te rangi nei i tae mai ai te kapa haka o Pātea ki te pokapū o Tāmaki Makaurau nei, otirā ki te waka Māori. I haere atu a Te Karere ki te tirotiro e pēhea ana te haere o ngā mahi whakatairanga i ngā āhuatanga Māori. He whakatau i te wairua Māori ki roto i te wahapū o Tāmaki Makaurau. Mei kore ka taea te hiki ake i te whiti āhua o te waka Māori i whakahāweatia mai tōna tīmatanga. Māku e karanga atu ki a rātou, mā tā mātou nei rōpū hei karanga atu, haramai, haramai ki te titiro, ki te āhua o te Māori. We've had 140,000 people through in the last four days. Mēnā he wairua hei hiki i te mana o te whare Māori, kāore e kore, ko te rōpū kapa haka o Pātea te rōpū tika hei kawe i tērā āhua. Mō te nuinga, mō te ao hei kitenga, kia mōhio mai rātou, oh, ko tēnei te waka, te waka ou o te Māori pea. I whakatūhia te waka nei i te wiki kua hipa hei papa tūwaewae, hei whakanui i ngā kaupapa o te iwi Māori, otirā i te ao whutupōro o te Māori i te wā o te ipu whutupōro o te ao. 882 names people who've been over the years played for the Māori and a lot of them are looking for whānau members and just seeing the story boards. E rua wiki noa iho te roa o te waka nei e tū ana ki konei, inā i puta ngā amuamu a ētahi pēnei anō hoki i te mema pāremata o Reipa a Shane Jones he maumau moni. Oh, I think it's fantastic. Exceptionally well done, I said, yeah, no, marvellous. Mai tōna whakatuwheratanga, kua muia te whare nei e te tangata. Kua tae mai ētahi ki konei ki te mātaki i ngā tākaro ipu whutupōro o te ao. Ko wai ka mōhio e hia atu ka tae mai, tae atu ki tērā wiki. Te Hemara Rauhihi, Te Karere.